Matamgi khongchat kananabu thingba ngamgani matamna sum chatki nongthang nungsibu ubadi adumak phangdri hotnei adubu thoina inthi nungaina khumbirakte thabada hangbasu ngamjade karamnadi ngamgani makhoigi thongagda nungtigi yengba lepte adubu yengli haiduni ngairiba pumba aremba taki lakte ude uroi ngasi sulepli ningamdana thoi lakpadu wakhal amada leibana uba chanate yum aduda adumak yengli Danganba Nongthang tapna leithurai adubu thoi leptuna leirambaduda fathairai thoi Danganba school thengdribo thengi chalani Kaidoramina Danganba Khangna hangba wahangni Nongthang nokmi Lanjema lakadrana ngairambani lakdrabo Laru hari Odo nangdi natomdaro Aiga chakharsira Ai dum lapsarageda Oktoda Chingairo Aduina diye Odo digay Thoi wakal haifet khali Magi gari da tongdragana Mana warokhiba Amuk nungai kiroi khaladuna Ahoi Jamina kharse Free Lao kakhalo Thoi nongthangi gari da kakhali Nongthang haifet yum adudi yenglammi aduga gari thauba hore Anidu wa amata ngangnade Nongthang waga nganglakte ungduna gari du thawi Thoi magi matagduda haifet noi thamoi fauna nokpa minokni yam penna handak honglakliba mawong matau pumnama khangi uroi khanna chakhibani Asumne school yorduna gari du tapna khami Thoi tapna kumthaki aduga tapli changki Nongthang gari du mafam chana khamlamlaba matung tapna changlai Mana changlakpada Lanchenba Beli mabu ngaiduna leirammi ma ubada kawrai Bye Nongthang marupna kawrukliba maike edumdi yenglai aduga makhoigi manakta tapna changlai thariba bench tu da phammi Belikna Khoi nupasi Sana halakpadagi kuinum tawriko Nati nangbu ada heloi ko ungnarabo Lanchenbana Hoine nupa nang kuinum tawri Nongthang yam khumningdana Khem tawdeda Lanchenbana Nahan suwaini haraga adum haikidre Nati nangbu kaidurage Aikoidadi walolagano Belikna Nangise Magi farakto harukla dawningdana Lanchenbana Nomtangai kuba Nongthang mamaidu nonthaki Lanchenba ngakna Bye Nongthang kapningbadu phatajai Nongthakta yengkhali Belikna Kuinu bai nang tawise Nganba Kuina tinarakpasi Adumna walo nabro Aikodi nangbu asingba marup amani khali Aduga nangnadi aikhoibu asengba marup amani khanba ngamdraba male Fare Ase haraga fukhogatli Nongthang tapna Nungsi Chalamba nupadu sapleptuna lei Thamoigi awaba nungaiba puba thangba ngamda Nungsido Awaba hemanbana nokmi tawrai Thamoina waba hemalasu upai leita nokmi Aibu warokre Chatkre Aigi hukumlaba wahising aduna ngasidi Ase haraga mamaida fatlei thoki Beli nokmi tawrai Lanchenba ngakninglai Kini nang haido Seng hayo Nang nahin ni sagayno Thamoigi apamba Nathiduna Ingawawna laisaba mahakpo Warakpa ngamdraba aina Mahatabu ujaningba Imitsina Imamdagi lakna chatkra aiki Ase haraga haifet amuk noktuna Magi mitki pi uba ngamdaba Thamoina mabu Nungsiba tambiramlaga Madi lakna chatkre Aibu warokthuna
warukre pumna mangna ibu aigi wa kanana su tabitre aigi wa kanana su khangde aina pungki basidaki hena mana pangamgani mana wakiba chang yautre wakisana wali yamna mana wakiba aina khangkide masu aina waba khangdesano Lanjinba ngakna dumaktari beli nomi changai aduga nongthangi lengbanda makutu thamlai nongthang makhatari kanana su ibu thaja phongthokde leidaba miyamna noknabini aibu aige tokse uraka nongthang tarake toriba mapidu tahande nongthakti yingduna khangi ai ma abu nushi mabu yam nushi mana ai nushi etudaki ai ne ma abu nushi maduna ai ne jina khangbani tahande aduk thamoi sokna paudam labasu mitki pi madi khangli beli nokmi ahidi nahane khanglabani si thokne se nongthangi wahidu tabada harawni ingla Lanjinba maithongdu momoi minok tamlai minok sigi iroinana marik chawlba pi marik khara khajai thakte sinthara kana ukini khanduna mamaidu leithoktuna teithui aduga fatlai silaktuna nokmi tawri nokliba minoktu minambani thamoigi awaba namsinduna thamkhri Lanjinba nokmi bai ahilisidi nangna tu yona nuksirapati ahini ngamliba makai nangi nating pangani beli matangi sasadana aigi sukara ya hause matang sida Lanjinbana nangi nagana kuino tasing na khangjiro natraga khangsinadiro khangde me chanbido ayam pameba ke ba asingmani nasaktuga yampakti ainaga sum lang lebisida nungsiwa masa khangdabagi typta nongthangna aidi nangna ingawngawna haibududa fagi oiribuningwari Lanjinba aivet khalaga nangbu chanbigi number logidaine belikna ho tawe paji parakti adudi soidra kaino belik Lanjinbagi makokta thajili ayo usitaba nati karimnabane asumna khatnaringai chanbi lakpadu urami belik grongong changsili anidu yengduna lehawi chanbi chaplepi yahau theng ngarang thengpau laik pabagi thengjaba nangi dorage do nang gaidorage kaina paklong thauchilakani khuchauksina chanbi ingangak ninglei belikna nangma yam sijinabra buwa khapsani napurebada nachinari kendoba wayam nangagano keba napureba kaina aiga nanga luhongduna leminabagi typta oima luhongdorabane chupmanudro kana haiba ha nang mi khatnaba yam hongjesanuko nupi nang ma haino aise yadrariko mathangi hek hairaba kidaugi yengo kidaudiba ha kidaudoinoba pallaga khangni nang palle nang kidaugi haibano belik haife nagi tinglammi aduga chanbigi makhut paiduna manakta phachingsinki makhut ani sangdena konchili nanthokini khanna thambagum thamkhri chanbi ingangakna mami lauktholaga lei ngasaidagi moigi mataw yengliba marup anidu mamiti khatana laukthorei Lanjinbana ba nongthang sunokmi oi ngomandro side chanbi tarang ama chatli ngihakti beliksu nomi lei ngihaki matung chanbi kya lakduna belikpu fatintu belik nomi adum lei madi maithabani songgi nupi sidi mapi noganbi sidi
ꯏꯀꯥꯏꯃꯟꯕꯅ ꯅꯣꯟꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯃꯤꯃꯥꯡꯁꯤꯗ ꯕꯦꯂꯤꯛꯅ ꯈꯅꯥꯃꯩꯗꯤ ꯈꯪꯕꯩꯅꯦ ꯉꯍꯟꯕꯒ ꯂꯝꯆꯦꯟꯕꯒꯗꯤ ꯏꯀꯥꯏꯕꯤꯗꯦ꯫ ꯆꯟꯕꯤ ꯏꯀꯥꯏꯃꯟꯕꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯅꯣꯡꯒꯠꯄ ꯐꯥꯎ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯉꯛꯁ ꯉꯥꯡꯂꯤ꯫ ꯂꯝꯍꯦꯟꯒꯤꯗ꯭ꯔꯥ? ꯆꯟꯕꯤ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤ꯫ ꯕꯦꯂꯤꯛꯁꯨ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ꯫ ꯇꯞꯅ ꯆꯠꯂꯨꯅꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯨꯅꯤ꯫ ꯕꯦꯂꯤꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯂꯥꯏꯟ ꯆꯦꯟꯕ ꯆꯪꯉꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯪꯒꯤꯗ ꯍꯦꯟꯃꯟꯗ꯭ꯔꯥ? ꯁꯤꯕ ꯋꯥꯠꯂꯤꯕꯅꯤ ꯏꯀꯥꯏꯕꯒ ꯑꯝꯇ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯣ? ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯍꯦꯟꯃꯟꯕꯅ ꯑꯩ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯪ ꯏꯀꯥꯏꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯑꯃꯁꯤ ꯏꯀꯥꯏꯔꯝꯃꯅꯤꯌꯦ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯕꯦꯂꯤꯛ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯍꯣꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯏꯀꯥꯏꯕꯒ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯂꯩꯇꯥꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯉꯛꯅ ꯆꯟꯕꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ? ꯆꯟꯕꯤꯅ ꯀꯩꯕ ꯏꯀꯥꯏ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯫ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯔꯥꯟ ꯆꯣꯡꯕ ꯅꯨꯄꯤꯅ? ꯑꯁ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦꯃꯤ ꯅꯪꯕꯣ꯫ ꯅꯣꯡꯗꯥꯡ ꯍꯣꯏꯁꯨ ꯀ꯭ꯂꯥꯁꯇ ꯆꯪꯉꯛꯇꯨꯅ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯁꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯍꯥꯟꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯨꯗꯒꯤ ꯆꯟꯕꯤ ꯏꯀꯥꯏꯃꯟꯕꯅ ꯕꯦꯂꯤꯛꯇꯒꯤ ꯊꯩꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯕꯦꯂꯤꯛ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯡꯃꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯀꯧꯖꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥ ꯎꯕꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯦꯟꯈꯤꯅꯤ꯫ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯁꯒꯣꯜꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯨꯅꯤ ꯂꯝꯖꯦꯟ ꯌꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯁꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯒꯗꯨ ꯇꯥꯟꯅꯕ ꯐꯪꯕꯖꯥꯠ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯍꯣꯡꯕꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯜꯂꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯍꯣꯡꯕꯗ ꯊꯣꯏ ꯍꯔꯥꯎꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯈꯪꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯟ ꯆꯦꯟꯕꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯕ ꯂꯦꯞꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯪꯗꯦ꯫ ꯍꯪꯕ ꯌꯥꯕ ꯍꯪꯉꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯐꯪꯗꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡ ꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯋꯥꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝ ꯋꯥꯕꯅꯤ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯍꯟꯗ ꯈꯥꯡꯂꯤ꯫ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯅꯒ ꯋꯥꯕꯒꯤ ꯆꯥꯡ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯎꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯂꯩꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯗꯨꯅꯇ ꯂꯩ꯫ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯀꯌꯥ ꯆꯠꯇꯦ꯫ ꯆꯠꯂꯕꯁꯨ ꯆꯪꯗꯕꯅ ꯑꯌꯥꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯗꯥꯏꯅꯦꯜ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯌꯦꯡꯖꯩ꯫ ꯇꯟꯖꯥ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ꯫ ꯃꯇꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡ ꯍꯣꯏ ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯀꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯣꯏꯁꯨ 10 ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯊꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯐꯥꯔꯁ ꯗꯤꯕꯤꯖꯟꯗ ꯋꯥꯡꯅ ꯄꯥꯁ ꯇꯧꯗꯨꯅ 11 ꯀꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗꯨ ꯊꯣꯏ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯂꯣꯟꯖꯟꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯥꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯊꯔꯨꯏ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯒꯦꯠ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯌꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯏ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯎꯔꯦ꯫ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡꯉꯥꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯇꯞꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯝꯊꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯅꯣꯟꯊꯗꯨꯅ ꯈꯨꯔꯨꯗ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯎꯞꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯉꯝꯃꯒ ꯇꯞꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯈꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯋꯥꯈꯣ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ ꯈꯪꯗꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ꯫ ꯕꯦꯂꯤꯛ ꯆꯟꯕꯤ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯗ ꯆꯟꯕꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯆꯟꯕꯤꯒ ꯊꯣꯏꯒ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯆꯪꯉꯛꯏ꯫ ꯆꯟꯕꯤ ꯆꯟꯕꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯆꯠꯀꯦ ꯇꯧꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯕꯦꯂꯤꯛ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯇꯅꯤꯛ ꯇꯅꯤꯛꯂꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯋꯥꯏꯈꯣ꯫ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯈꯥꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯍꯟꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯈꯥꯝꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯟꯕꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯅꯥꯊꯩꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯅ ꯆꯟꯕꯤ ꯑꯩ ꯆꯪꯉꯝꯃꯒꯦꯀꯣ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯉꯥꯏꯍꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯆꯟꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯦꯂꯤꯛ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯕꯦꯂꯤꯛ ꯇꯅꯤꯛ ꯇꯅꯤꯛꯂꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯊꯥꯖꯔꯣꯏ ꯊꯥꯖꯕꯤꯔꯣꯏ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯕ ꯃꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯗꯤ ꯐꯥꯒꯤ ꯖꯣꯒꯥꯏꯗ ꯈꯟꯅꯤ꯫ ꯏꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯕ ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯄꯥꯜꯂꯤ꯫
Chanbi mamaidi leithorakte makhongdu tapna amuk thangba hawi. Oi nangmu nungsi. Chanbi chatlambada chaplepi. Beli praprak changaktuna Chanbi bu konchingki. Chanbi karisu harakte. Beli ki mathada lay. Ngasidi sauningbasu phaurude. Beli magi furitu cholakpa aduda Chanbi bu mathadagi lauktoktuna yenglai. Adubu Chanbi di kaptuna lerami. Matagduda Belikna. Sorry, Chanbi, I lankre. Chanbi kaplaga Belik bu konjay. Aduga mathada harai. Aisu da Belik bu nungsi. Ai kita moibu kariki masak hangbida bano. Belik nokmi tawrai. Chanbi bu hena chena konsilai. Aibu thadokduna chatkinuko. Oduga kariki aibu otbano. Kise ai nungsiba. Adubu ai da Beliki mapamdagi lapthongnaba thongna leitre. Ai ki thamoigi nungsiba saphong lagle. Ai ki thamoibu kai hobiraga chatkinuko. Belik nokmi tawrai. Magi Chanbina mabu nungsibire khanbada nahan makai adwana khanglakpa chaina ngasidi kokpagum tawrare. Angaubi, aidi kaigi nang thadokga chatiba. Nang na yadrasu aidi nang lawni haidra hanadagi. Ani dungi hakdi tumina amuk lainai. Haujikta Chanbi ikairakle. Belik ki mathadagi chapna lauthorai. Chanbina ai sangagi. Belik su nokmi. Yagiroi. Da Belik ai sangagi. Thengi haiba thoini ngairamani. Belik ipingpingna Ngaiko. Kaidorgi da Belik. Da dangko ming haptrasu. Is adagi oire. Natrade amda koromo. Da Athanidana. Changagi ko dide. Chanbi haifit yenglaga changki. Ngasaina sida leramni haise khangabane. Belik ikhangkhangna leithorai. Lanjembana Natulumi oramni ne. Belikna Natrade. Nupina sabidabda. Hojikta romance loikida ngairi. Lanjemba ngakna Keba. yari chatlase. Bullet tu da kakhatkre. Lanjemba su gari da kakhatuna ahumdu chatkre. Nongthang nasaidagi yawi. Adubu wa karisu haide. Hanan lembani. Adubu hojikna angaubu onkre. Asumna class mathang lorduna suti thare. Ngasidi marup ahumdu koiba chatlu saiduna koiba laami. Nongthang mayamgi matung adumak inay. Chatningi haiba wahi ama fauba haide. Lanjembaga Belika makoi anina achikpa mafam amada chatli. Mafam adu yorduna gari du khamduna khongna tapna sum changlai. Mafam adu aduki matik fajai. Adubu mafam aduki fajaba khangdre. Wakaldu aduki matik wana umduna chatli. Nupi amaga nupa amaga yam harauna chatli. Nupa adu ubada khangi. Thabak tauba gyan taba mi mali. Masayam nanali. Masak machu yengbada aduki matik nungai. Ngorok kuchuda. Red color gi men shirt. Black machu gi pen. Chinglemi nupa adu. Nongthang nupi adu ubada. Machinda haidoki atapa khonjelda. Nungsi.